Vean. Base, gris, base. Ahora, ay, el pilonet. Ay, el pilonet, mira cómo te arranqué. No lo veo. Ay, aquí es el 40, míralo, ya sé. Gideaulos y diablos. Pedazos de motos. Una clásica italiana Vespa a una pura tecnológica de cross de montaña de 1200. Una Triumph. Para que vean el pedazo de cuadro que tiene. Chiqui, frénalo. Y una BMW rutera de 1200. Allá un pro. Lugar de la palmera. Ay, esto tiene que nota. Atendme, no me vais a hacer això, que se me va a montar todo. ¿El teu bolso on està? ¿Cuántos años tiene Aisha? ¿Cuántos años tiene Aisha? Pedazo de moto rutera 1200 BMW. Una potente máquina. Y la nueva Tiger Triumph de 1200. Con radiador delantero, doble disco de freno. Vean el pedazo cadenado que lleva la moto.